26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Dolamara Cultural Complex along pini Arkoi niphai 21 arni APHLC asong atum ingdeng phli Foundation Day katalon dun asai kedengpon. Labangso APHLC Foundation Day katalon dun asai kedengpon along chepahemphupon lake Duarbagori APHLC President Mondor Sing Ingti pensi chepahemphupon. Lapen ke labangso along puthot Mondor Sing Ingti ahin pensi flag hoisting ingthurpon lapen ke lapu corona avur kedokok pen ajok constituency tin si Foundation Day katalonpon nangkoklo puta ningjepon. Lapen ke pini bang 20 sose armu si nelitum chetongchotlo puta Duarbagori APHLC President Mondor Sing Ingti ahin pen than pachini. TK News Report, Rasan Ingti. Lasi pini nelitum Foundation Day ladak 26 nong Duarbagori along ketalon ke lahenlo. Nelitum ahokpet abang ke pini asonson abang ke nelitum adim aklong kejongpon ke Vothatlangso. Sitame laso corona pu avur akrem pen ajoksi mane monit suri suri chetong longle pu ajoksi mane nelitum adin atarik kejongpon ateng abang ke nelitum postpone pon un-edetlo. Lasi nelitum la tarik 21 la Arkoi chiklo abang ke aningkanvang sitame nelitum talonponbom, lasi pining an abang ke ningkan phli kechoklo. Nelitum ahokvek mo pen neli pulo, Vothatlangso si nelitum adim aklong jongpon. Sitame hadak suri suri monit nelitum pini asonson ke chetong longji pulo, sitame chetong longledetlo, isi ning duklo. Bonsitame nelitum pini a constituency tin along nelitum a President J I Kathar nangpingkhat ateng pen nelitum constituency tin along pini nelitum la 26 nong along sitame APHLC Foundation Day nelitum talonpon-iklo, ingsamjin pen monit atum ta chingrum-o longle pusi dak nelitum ta chingrum-o-edetsi mane leadership si nelitum chehang-ikchotlo. Tangte nanglitum pini labangso katalon along PCC ko-an bak chetong-iklo? Nelitum PCC pu system abang ta nelitum chehang damde, muthe la leader area tin pen nelitum leader si chehang-ikchot. Pini la Foundation Day ketalonpon abang ke. Lasi nelitum la non January pensi mane nelitum ako la January last along pensi nelitum area tin sitame nelitum ako CVC dam-ikpo. Athema nelitum along non kevangji atum dopik, nelitum Arkoi niphai 19 pen 20 an Volongkom Aji Era Gaon along Hemphu Mukrang Karcho Amei kepamanpon. Labangso amei along kosonsi Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam aphan kosonsi karcho dam nangjima haihui alam chethanpon. Lapen aluhi aman pen Karbi Recho Ramsing Ronghang chetongdun lapen manpeng aluhi aman pen Longki Bey PWD Board Chairman chetongdun lapen ingsamjin pen nithom apharman Hemphu Mukrang Karcho Amei mesen me-et pen pachunpon. Ahirjume nanglitum ahirjume pi Hemphu Mukrang Pi Rasinja ahirjume neli along pen kepadoverji aphan, nanglitum along ta kepadoverji aphan, nelitum along kaike nelitum Karbi akhei kapaphrang thekji aphan ahirjume padonang pusi neli kaike alanglitum aphan neli hirjume chohang. Mukrang Rasinja labangso Karcho Amei along aphuthak than pachini. Nelitum Hemphu adhorom ahin pen aningkanvang pusitame Arkoi achiklo tarik 19 pen chengpo tarik 21 an dak Karbi Anglong arlo nelitum la Hemphu adhorom pu kekroi mate Hemphu Mukrang Pi Rasinja pirthe sining chiklo arni atur angtang me lang tomon kharjong harki chethe rime chethe bongme sorjon sonse Hemphu Arnam ke Hemphu Mukrang Pi Rasinja helo pu nelitum aphan sar sar atum kethan, lasi labangso Hemphu Mukrang Pi Rasinja aphan karcho arni lo pini abang ke. Lasi nelitum ladak Karbi Anglong arlo chot kali, Karbi Anglong pen angtan do-an sitame nelitum la Hemphu Mukrang Pi Rasinja aphan kekroi arat an ke pini nelitum ladak chetong pensi nelitum Hemphu Mukrang Pi Rasinja aphan karcho program dak Volongkom Aji along pining abang ke daksi bipon. Te ingdeng ko-an angdeng lo pining ladak kebipon abang? Pining kebipon lake ingdeng 22 lo, pining an abang ke. So ningkan mesen kecheng kali? Nelitum kecheng abang ke ningkan 2001 lapen atarik abang ke September, Karbi alam pen ke pulo, Chiti achiklo tarik 12. Ningkan 2001 Chiti achiklo tarik 12. Asarni pensi nelitum chengponlo pini arni an. JCCPA amaiphu Saising Rongpi pen japonsi party dhorom chepupe pin pen Karbi tangte Karbi pu amen pen ghonta 2 an clause 2.3 kachetok apot paprai nangji pu kehang tarampon. Bangso along manpeng pen kachetongdun Khorsing Teron lapen JCCPA akongchungbang Lipson Rongphar lapen ongdung atum kachesong along ardi pidun pen chetongdun. Mei along Lipson Rongphar pen kaningjepon clause 2.3 jongsi ahok ahak kechun lote kengsang aso atum inghoi kep abangke election nangchepatedunpo lapen chepahaidetpo. Karbi akhei kesungdun nang ason dopikpo, lasi laso a-clause abang paprai serak nangpo lapen non apor helo Karbi atum ning isi kedo nangji, kachingrum nangji aporlo, dhorom party chepathethe pin pen chingrum nangpo puta ningjepon. Lapen puthu jongsi clause 2.3 along kachesong aning nangkehangdunde atum anke Karbi kalilo, Karbi puta chipu nangnelo puta ningjepon. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen clause 2.3 aphuthak paprai pre pute ansose chesongbomjilang puta JCCPA akongchungbang Lipson Rongphar ahin pen ningjepon. Lo bang mena an rat atum chini. Ai, padi ngai no army ta thibom ke jo. Asal amni cholo. Rat atum bang aning ke oi. To, cholo tangte itum apor ta memela apor itum arni kaprek lapu arni hot pame pen labangso kachesong amide ansose kapatheji abang atum kopima kachesong angkang lapen angkung la laso rat ajakong pen, sik pona lapen sik pona lasi. Lapuson angdeng abang chetong chetong ikop lasi pini jasemet pet labangso kachesong aklam along kelang kadokave kachesong song japo pidon. Nela itum kachesong bom ahut sorkar pen pini akimi ason nangtum kachethek bolong dolo ma? Laso kachesong aphan. Sorkar abang kachethek kachuni nelitum lapen all political party atum nai nelitum Tuliram Ronghang along damsi nelitum memorandum ta pinang. Majority pu amen pen ajar pu amen pen power politics pu amen pen lapen atum hanghe si all political party hanghe ajoksi nelitum pensi non 24. To, padu si slogan si, Hemprek long lite! Hemprek long lite! Hemprek long lite! Clause 2 point. Policy, Karbi akhei, Karbi Anglong CM, rat, ke kini tribal mate, Sixth Schedule, lake nelitum chingvai vela. Council pen cheparai vela. Walang ningje nangji bang lo mate. Agreement kali kedo, kala. Kroi kedo labang ke nelitum kroi. Karbi Anglong arat aphan pen arjuna vela. September chiklo dak song do. Puan ta nelitum sangse pil. Stakeholder do. Angdeng angdeng nelitum ke song. Kadokave aphan arjuna vela, Karbi Anglong arat aphan arjuna vela. Nelitum ham. Lasi nelitum dak ke, nelitum kroi do. Pusi alangli adak ningje dun thik nangji apotlo. Seta alangtum tang protest ayo dak. Himanta Biswa Sarma arjulo. Je 10 seat lo pen rakhidim de. Lasi komat interest lo? Karbi Anglong arat interest lo? Mate Himanta Biswa Sarma interest lo? Lasi Assam sorkar interest lo. Dak abangke Karbi akhei atum laso cheparoka. Karbi akhei atum mane swabiman. Karbi akhei atum jitu ilitum dak, ilitum kehai tornai. Itum ese angtong. Mane ko ke kudam lo pote. Karbi akhei atum anchak isi kita do. Babos nai. Hemprek pang lo dak. Ate dak bangke dolo bi ante. Ada Karbi atum de leke do kali. Kaprek kaprek akhei ta apak akhei ta do. Laso aphan, laso aphan, mane, keberji aphan, Karbi aphan keberji aphan, la 10 seat ke isi political isi conspiracy pusi itum chingdam nai. Kepadingo elo, kachinidam ke lalo. Laso ok dai ke, ok dai ke kaprek.